Ma, Bang, kebun tak. Dalam ya, Bang. Apo, Bang? Apo karajo alek-alek ah ko? Ya, alek, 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 alek. Talua bacapacan, ayam payah mah. Bae le lah yo, mangecek jo le. Ayam payah ngalon talua, bacapacan karajo ka apo-apo se. Ayam, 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 ayam. Ma dulu ayam baru talua. Dulu talua. Talua ayam. Dulu lah ayam. Ndak ado lah nyabuik ayam talua, urang talua ayam. Aduh. Mangadu lu ah. Tu diaduak lu. Tunggu lu lah. Cubo manga kini ko. Maduak ko ah. Manga diaduak. Biar rato. Inyo pisah-pisah kini ah. Iya. Ko NKRI. Ade. Biar berbeda tetap satu. Nah. Tunggu lu sebelum diaduak, masuak dulu ah. Banyak nak kandak, Bang. Masuak, Bang. Ko masuak nah. Iyo, biar ado tukang aduaknyo. Eh, alah. Makan sanang lai. Saru. Badan gadang, bukak tu sajo pisau yo baru. Nyoco. Makan bayam ko, yo tanago saketek. Saketek ah. Sin mah. Masukkan sampah di tempatnya. Buanglah sampah pada tempatnya. Yo, suko-suko lah. Iyo dah. Sia punyo muncuang? Iyo, iyo. Ko warna tangan jo warna pisau samo warna. Ngode maco. Nang co. Awak di urang kadai ni maco. Iko ah, masuak lah, iyo. Urang bali kopi awak suruh. Iyo. Lah samo tu kadai. Iyo. Lah samo di urang kadai awak maco. Bagi omset samo lah. Iyo, iyo nak. 6.000 apo 3.000 kan? Iyo nak. Sa bali mi cek lai. Iko cua, sabalum babini tu pandai awak sadolah, co. Padeh, co. Saus makan tu yo padeh. Kecap lah makan asin. Manih, co. Oh iyo dah. Kini awak masak talua dadar, co. Martabak mi, talua dadar tu dadar. Sia punyo muncuang? Iyo dah, abang, abang. Kalau yang punyo muncuang mangecek, dangan se lah. Nah, sanak-sanak yang iduik di parantauan, nah. So, di parantauan lagi dapek promosi wilayah Riau, tingga ini kan. So, mangecek lu urang di rantau. Ayolah ya. Kuah. Payah bana samo iduik yang awak mah. Relate lah je, iyo, kehidupan awak kiro. Iyo, payah lah. Lah. Tunggu lu. Ah, iduik api. Tapi diaduak lo. Iduik api lu, sabalum balun, iduik api lu. Lah, kau. Ah, tunggu lu. Aleh. Alah, aduak lah. Kareh nati aduak tabaliak salah, Oh, iyo. Kuah. Aduak tu nan kacang, ah. Oh, nah itu salah. Beda tu, Cak. Ah, rato aduak tu. Rui. Wih, eh. Mangecek lah, aduak lah, kuah. Ya, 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 ya. Tarik, tarik lah. Rui. Yang rancak maduak tu, Co. Yang cair itu. Maduak gulai. Alun iko kunyah, Mas. Ah, yo. Masuakan mi lah. Istilah abuih lo. Ah, abuih. Pacah-pacahan, Bang. Ah, lah. Bilang. Ko caro batahan iduik. Ah. Suak co. Lah. Ah, gel, eh. Gel se urang makan, nak. Itu lah. Dah lama tu mah. Dia pipet nak. Dia pipet lah. Belum. Belum. Lah kanyang, Cong. Iya, harus pakai ikut, Mak. Belum. Ma apo tadi, Co? Alah, kuah. Alai. Ini. Kok karajo tadi ni dikaduah karajo. La ilalang kutang barendo, nampak toco alun babini. Inyo lah paniang jago surang. Eh, masuk macam. Aduak lah, Bang. Biar atuh, Bang. Ini maduk ko. Ko ah. Wah. Ko cuci piriang lah, Co. Ko, ko, Co, ko. Nak do kalembutan maduak tu. Ko, Co, lah, ko tahu urang restoran ko, Co. Alah, pasti Bang diangkek ko, Co. Tukang cuci piriang. Ndak. Parkir, Co. Parkir, ya. Ko topi lah model Bob Marley tu bantuak Bang mah. Bob Marley. Ko warna kulik lah samo. Ah, Co. Lah. Oke. Angkek lah, angkek lah, Bang. Dulu. Tes, tes, Bang. Dulu, dulu, nak gitu deh, Co. Mas, kok saringan lah warna. Nyari bantuak warna, Co. Saringan purba ko. Lah jadi fosil saringan ko. Seharusnyo lah di Museum Adityawarman letak ko. Ah, ko sesuai. Ah. Pakai garpu, Bang. Ah, yo. Ambiaklah garpu, Co. Lai tahu pakai garpu mah. Garpu nak ado, itulah. Iko namo sanjo dek ko mah, Co. Eh. Ko. Alah, karajoan ko ah. Angin lah, Bang? Ndak, ndak, dulu. Eh, itu doh, dulu, alun itu. Tu jo abang pun, Bang goreng. Tanang lah. Dah buih se tami baliak. Apa? Apa? Tanang. Lambek karajo leh. Ba, ndak do kan rekrut. Chef Juna. Ha, Chef Juna. Eh, masuak ini, Co. Ayo lah pamanih yo. Pakai kuah kari yo. Ah. Ah, Co. Alun, alun deh tu, Co. Dulu, alun deh tu. Tambah minyak tu, tambah minyak tu. Alun, alun. Kah, kah. Buangan ka, Bang, dapek. Buang ka situ, ah. Wah. Baiklah, lantak lah, wah. Nyak aja, nyak. Ha. Bambon ko banyak lah. Alai. Ni ya. Bawa kamari. Ni leh. Cok, cok. Mie ayam, mie ayam. Wow. Ini namanya minyak. Tetes yang terakhir. Ko di ma gantuang, Bang Bon? Hah? Ma gantuang ko? Siko. Eh, jadi sembarang lah. Nah, tadi di ma, Bang Biak? Hah? Tadi di ma? Oke. Ambiak apo, Co? Ah, ka diambiak ni. Ambiak duo, Bang. Ko ah. Hah? Ah. Ah, iyo. Spatula namo ko, Co. Bang, ko langiknyo. Lah. Ah, kiko diaduk lai kawan-kawan. Bang, tu iko tadanga, Bang, yo? Diaduk dulu. Siap, Bang Ucok. Ah. Masuk. Iyo, auto play. Wah, keko martabak mi namonyo, kawan-kawan. Dikucah. Pakai sosis lamak, oh. Minyak kurang. Syukuri se ado tu lai. Lah. Patang dari Jawa, kini di Bandung se lai. Iyo, banyak nak. Banyak bana ya nak. Urang kadai nak gaya. Iyo, dapek nak gaya urang kadai tu. Masuak se carito ka sadolah tu, nah, Bang, ah. Urang kadai bana. Carito urang Bandung sato lo. Iyo. Carito urang Jogja sato lo. Ah, pamatian. Parak marasai iduik rantau urang, Diak, mode mancuci galeh udah. Mancuci galeh udah di rantau, Diak, ndak ado untuak ka dimakan lai. Jan jo udah jo lai. Carilah yang PNS, Diak. Yang mode ko udah di rantau, ha. Dari dapua udah, wah. Apo ko? Baa caro mambaliak nyo ko? Mode ko gadang ya. Kita nggak perlu bentuk, yang penting rasa, dah. Cair-cairan aja, Bang. Iko mode gadang ya. Pakai ko ciek lai yang merah, ko bisa mah, duo, Bang. Hah? Mambaliak ni ko, Co, ah. Iyo, 2 sendok pakai. Nah, pakai, Co. Ko, ko. Oh, cuci galeh, ah, tangan basah. Ko, Bang, yang merah ko, Bang. Tu lah cuci. Abang. Ko caro mambaliak ni ko. Oh, gitu. Ini berarti ya. Caro mambaliak ni ko. Iyo payah mambaliak ni ko mah. Eh, wah, ah. Lu baa caro mambaliak ni ko, Co? Lu, Co. Caro duo lah. Alun, alun kariang lah tu, ya mah bisa. Tunggu kariang lo. Gaek tu nah lai awak yang majan ketek-ketek ko. Ko malawan tu mah kecil nah ketek ko durako. Gelap. Tenang, Co. Alun lai. Lah, Co. Alun, alun, alun. Kuah, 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 kuah. Buek kopi ko lah. Buek kopi lah, guys. Payah awak iduik di rantau ko, guys. How to play. Tu mangkonyo sekolah rajin-rajin, tinggi-tinggi, bia ndak model ambo ko bisuak di rantau. Cuci galeh, ambiak kopi urang karajo. Jan disangko sanang iduik di rantau ko, Yuang. Beko pulang awak ka kampuang, urang tu manyabuik, "Oh, si anu pulang banyak piti, banyak piti." Ndak tahu awak nak makan di rantau tu. Itulah kehidupan. Balik. Ya, terbalik juga, kawan-kawan. Kayak oto tinjau terbaliknya. Mati lah lai. Pacah-pacah, Bang? Ndak. Iyo, Bang? Ndak lah. Kok lah samo warna martabak mi jo warna kulik mah, baa ko? Yo, baju, co. Oh iyo, jo warna baju, salah, Pak. Sorry yo, maaf. Minta maaf lah tu. Oh, ndak ado lawannyo ko tu, co. Ndak ado lawannyo, Bang. Minum kopi dulu tu, ha. Deh, mande. Kamari cari. Adiak-adiak macam. Adiak gaek. Sampah, guys, buanglah sampah. Ambillah. Ambillah sampah dan buanglah sampah pada tempatnya. Semangat, semangat para lelaki. Jangan mengandalkan harta orang tuamu. Berdirilah di kaki sendiri, oke? Manga lah kuah. Wah, samo urang kadai, ah. Urang balanjo, awak yang buek. Urang kecil duo, tigo. Di luar kita dua. Tujuah artinya, Bang. Iko kali kumuah nak pandai malatak, an bakadai nan lai si om. Ko tadanga tu, herang lah tu. Acang dicok. Weh, cacak pakak sabis lai. Oke, guys. Oke, guys, thank you ya udah mengikuti keseharian kita di dapur Profile Studio. Co, dakek apo ko, cek, co? Ndak isarah, ha, karajo. Wah, model. Wih. Ada kan, Bang? Minat datang ke Profile. Kali 30. Ada kan? Wah, ko, co. Ah, tapi ko, co, co, co. Oke, dadah. Wah. Dadah kamera, dadah kamera. Dadah, dadah, dadah.